pe swiv linformasion an kreol lor MBC. Mersi ou finn swazir nou pou tenir ou informe. Anou get ansam seki finn retenir latansion sa zedi la. Nouvo lopital Sir Anerood Jugnauth dan Constance Flacq, enn nouvo proze ki pe permet a bann abitan larezion gagn bann meyer swin lasante dan enn infrastriktir modern. Nou pou fer lepwin dan enn ti moman. Plizier partner finn zwenn azordi pou pas an revi bann retonbe proze Ecofish. Plis ki 700 peser finn benefisie sa proze la. So lobzektif se promouvwar zot lotonomi ekonomik. Enn delegasion rodrigez dan Moris pou promouvwar lil Rodrig ek so bann atou. Lobzektif sa tourne la, se osi met an avan Rodrig dan salon pret-a-partir sa wikenn la. Ek laba deor dan Lenn, 17 dimoun finn perdi lavi dan explozion enn lizinn bann prodwi farmasetik. Madam, misie, bonswar. Fer aster la kat zour depi ki nouvo lopital Sir Anerood Jugnauth dan Constance Flacq li operasionel. Plizier pasian al laba sak zour pou bann swin de sante. Akoz siperfisi sa lopital la, bann staf prezan pou gid bann viziter pou ki tou deroul dan bann meyer kondision ek dan bann pli bref dele. Dan Lest, pou boukou Morisien, se enn bizou ki finn aranze avek bann staf ki deplwaye pou ofer enn tretman de kalite a tou dimoun. Pandan anviron 40 an, sa koup la finn gagn tretman dan lopital Bruno Cheong. Aster la, zot pe al pou premie randevou medikal dan lopital Sir Anerood Jugnauth. Kapav retrouv nou fasilman dan lansint letablisman ospitalie la avek led personel. Ek an mwins ki 1 er tan, bann Shiv Sisanka finn pran direksion Richemont pou rant akot zot. Nouvo proze ki finn realize dan Constance pou permet bann abitan larezion benefisie bann meyer swin lasante dan enn infrastriktir modern. Isi, zot pe diskit lor la. Tansion for, mo'nn gagne dan lizie. Lerla mo'nn swiv tretman. Depi sa, se ale vini lopital. Zordi, bizin al dan nouvo lopital Flacq. Lopital la, premie fwa pou rantre, kouma dir, li bien gran. Enn premie lexperyans pou gagn tretman dan enn nouvo lopital, li res memorab. Depi mo nesans, mo res Flacq. Enn 43, 45 an nou frekant lopital Flacq. Nou vi lopital se one, top. Me mwa, mo satisfe sa lopital ki'nn fer, nouvo la, nou gouvernman inn fer sa. Sa gouvernman ki'nn vini aktielman la, li pe fer pous par pous, tou pou tou. Li pou fer dimoun plezir, li pou fer dimoun kontan. Sa mo felisit li, ki tou dimoun malere, inn resi gagn lopital koumsa. Malere napa kapav al dan klinik. Me kouma nou, nou pe ale, nou pe vini, tou nou pe gagne, satisfe. Nouvo etablisman ospitalie la, li ranpli depi premie zour ki li finn rant an operasion mem. Premie Minis finn inogir infrastriktir la koumansman lasemenn, an prezans enn gro lafoul. Sertin finn vinn sir plas pou gagn tretman, ek bann lezot finn vini pou dekouver sa nouvo infrastriktir la. Zot dir ki se enn bizou dan Lest ki zot finn dekouver. Finn ena azordi enn reynion pou pas an revi bann retonbe proze Ecofish. Se enn proze ki finn met dibout par Program des Nations Unies pour le Développement ek ki finanse par Linion Eropeenn. So lobzektif se rann bann peser artizanal otonom. Plizier partner ti prezan pou diskit lor bann lobzektif ki finn atenn depi ki finn met dibout sa program la. Minis Sudhir Maudhoo finn osi koz lor instalasion bann masinn glason profesionel pou mintenir kalite bann priz. Soutenir lotonomizasion ekonomik de bann seki angaze dan lapes artizanal dan Repiblik Moris, se le bi de sa linisiativ ki ti koumanse an 2020 la. Lor enn kou de 1 milion ero, program Ecofish inn profit a plis ki 700 peser ki'nn benefisie de bann formasion. Sa inn permet zot ogmant zot priz pwason ek zot reveni sak lane. Fishers represent a key constituency in terms of the population. Bann peser reprezant enn kategori inportan de nou popilasion. Zot fourni mazorite pwason ki nou konsome. Li inportan ki nou asire ki zot dispoz de bann mwayin de sibzistans dirab pou ki zot kapav realiz bann bonn priz ki rantabiliz zot bann aktivite de pes. Parmi bann pwin evoke, ti ena ladopsion de bann pratik de pes andeor lagon ki favoriz enn zestion dirab de nou bann resours marinn, itilizasion teknolozi ek bann fasilite ki finn met a dispozision pou tret pwason apre lapes finn osi et aborde. Se bann nouvo kiksoz, bann palie ki finn ed nou atraver sa program la, se ki'nn instal bann masinn glason. Li ankor an zestasion, ena bann platform ki'nn fer, e biento le kontrakter pe vini an debi septanm. Nou'nn fini fer tou, zot pe vinn fer linstalasion sink masinn glason ki pou donn bann peser glason, koumsa zot pwason, li pou pas sa bann fitosaniter. Program Ecofish pou kontigne pou permet a bann lezot peser partisipe. Nou koz asterla Green Rangers Program, li destine a bann kolezien pou sansibiliz, edike ek expoz bann proze otour polision plastik ek konsep redwir, reservi ek resikle. Finn ena lansman ofisiel sa program la zordi dan Rajiv Gandhi Science Centre, enn kolaborasion ant Minister Ledikasion, Quality Beverages Limited ek Precious Plastic Mauritius. Plastik, li omniprezan dan nou kotidien, ena li partou, dan lamer ouswa dan lanatir ki inpak lanvironnman. Lemond prodwir anviron 400 milion tonn dese plastik sak lane, selon l'ONU. Ala seki kapav fer avek bann boutey ek bann bouson an plastik resikle an bann obze dekoratif, kouma sa torti de mer la, sa arb miniatir la, oumem sa plant la. Sa bann kreasion la finn fer par 270 kolezien depi enn kinzenn etablisman atraver pei. Nou fer bann plim pan, nou fer li abaz de boutey plastik, nou gagn boukou bann materio, nou dekoup bann boutey la an strips, lerla nou azout tou, nou kol tou ansam. Nou kapav servi li kom enn dekorasion pou anbelir lamezon ou enn salon. Arb la, nou itiliz bann diferan fer, bann metal. Apre, le fey, nou fer koumadir avek bann boutey an plastik, nou dekoupe. Apre, nou brile sur le kote, enn dekorasion dan lakaz. E nou kre osi enn bann boutey, nou met lalimier ladan, li kapav itiliz kom enn bann lalanp. Nou kapav servi enn boutey pou nou fer enn ti bwat kondane, par exanp. Pou bann boutey an plastik, nou kapav servi pou fer bann mozaik. Nou pe rod enn fason nou kapav rekre bann lezot prodwi. E nou espere konvink boukou lezot dimoun, bann zenn sirtou. Sa bann inisiativ la form parti dan program Green Rangers ki finn lanse lor enn baz pilot fer 6 mwa de sela. Lobzektif se sansibiliz ek edik bann zenes lor polision plastik ek osi konsep 3R, redwir, reitilize ek resikle. Program la finn lanse ofisielman. On a commencé avec les étudiants de grade 8 and above, dans un âge où on est encore jeune et on peut encore absorber très bon ce type d'informations et après le passer et devenir des grands ambassadeurs sur l'importance du recyclage. Donc on a fait un recycling hub dans notre usine. Donc on prend les bouchons de plastique, on les recycle et on donne une deuxième vie. Bann parti prenant pe pans pou etann sa proze la a bann lezot kolez dan pei pou promouvar ankor plis lekonomi sirkiler. Dan kad US Mauritius Business Summit ki finn koumanse yer, Economic Development Board finn akeyir azordi enn rankont B2B dan Ebene. Sa levennman la finn permet met o pwin bann relasion komersial ant bann parti konserne lekonomi Moris ek Lamerik. O program pou deziem ek dernie zourne US Mauritius Business Summit, bann diskision ant bann konpagni morisien ek amerikin. Enn inisiativ Economic Development Board pou fasilit biznes ant sa de pei la. Ben, c'est intéressant parce que les Américains, ils ont des technologies intéressantes, donc qui peuvent nous faire évoluer. Et donc moi, j'ai rencontré une entreprise et on a discuté des possibilités de fabriquer des ingrédients, notamment pour des fertilisants, pour baisser les coûts de production dans la culture de la canne, donc à travers l'énergie renouvelable et des procédés assez innovants. 11 konpagni amerikin depi diferan sekter daktivite ti o randevou. Bonn performans nou domenn servis, sirtou servis finansie, rann nou lekonomi tre atraktif pou bann investiser. So what I know is that Seki mo kone, seki a sak fwa ki mo tann koz Moris, li konsidere kouma enn lanvironnman favorab pou biznes. Kan gouvernman kolabor avek sekter prive, li atir bann investisman ek bann antrepriz amerikenn. Ek kan mo pans a Moris, mo pans osi a lindistri bann servis, a enn lekonomi de servis ki for, ek mo pans osi a bann servis finansie. Services as well. Moris ofer plizier lavantaz pou linvestisman etranze, kouma respe norm komersial internasional, bann to inpozision konpetitif, enn rezo solid pou bann konvansion fiskal ek enn pozisionnman zeografik stratezik. EDB pran plizier mezir pou amelior davantaz konpetitivite nou lekonomi pou marse amerikin. Pour nous, c'est vraiment important qu'on puisse positionner Maurice comme une juridiction de choix pour faire des affaires à Maurice. Donc, ces B2Bs vont permettre à ce qu'il y ait des collaborations, des alliances stratégiques qui vont se développer, mais aussi comment positionner Maurice comme une plateforme de choix pour l'investissement en Afrique. Kas ki rant par lintermedier bann konpagni Global Business finn atenn plis ki 78 miliar dolar an zwin 2023. Bann diferan akter ki angaze dan sa some la esper konsolid ankor plis bann relasion komersial ant Lamerik ek Moris. Ki linpak lor pri bann prodwi kan fret bese? Nou pou fer lepwin dan lemision Focus dimer swar lor MBC 1. Nou pou osi koz lor plizier marse konsomasion ek osi lor otosifizans alimanter. Bizin kone ki ou pou kapav swiv sa lemision la dime, vandredi 23 out, apre linformasion an franse. Me pou toutswit, enn avangou. Le focus de la MBC ce vendredi soir sera consacré au prix et à la disponibilité des produits, notamment les produits de base et d'autres produits essentiels pour les consommateurs. Li bon ki STC intervenir, ki sa, si ou le, d'une certaine façon, anpes ki ena enn kartel oubien mem enn monopol. Nous ferons un état des lieux de plusieurs marchés pour cerner l'évolution des prix, l'accessibilité de ces produits, ainsi que les défis liés à l'importation et les projets d'autosuffisance. Le sujet du fret, dont les coûts sont en baisse, sera également abordé. Fret la ti vinn 8000 dolar, li vinn 6000 dolar. Nou atann ki li pou bese ankor. Sur notre plateau, Padmini Chengen, responsable de la Consumer Affairs Unit au ministère du Commerce, Shirin Gunny, CEO de l'Association of Mauritian Manufacturers, et Rajiv Siavansingh, directeur général de la State Trading Corporation. Rendez-vous ce 23 août sur MBC 1 et MBC Sat, juste après le journal télévisé. Mo retrouv ou apre enn poz pib. An fevriye, nou ti lans nouvo kart idantite. Aster, Mobile ID pe vini. Li enn version ou kart idantite lor portab. Li ou swa pou ena Mobile ID ou non, li pa obligatwar. Si ou anvi ena Mobile ID, ou bizin download enn aplikasion. Ou pou kapav servi li kouma enn prev idantite, parey kouma ou kart. Mersi ou pe swiv nou biltin an kreol. Premie linite kontenerize desalman finn ariv stasion Anse aux Anglais dan Rodrig yer tanto. Travo instalasion ti'nn konfie a firm Aqua Science and Technology Limited. Bann lotorite rodrigez finn fer enn site visit yer. Johnson Rousti finn anonse ki sa linite la pou operasionel ziska lafin out dan Anse aux Anglais. An debi dapremidi, tou inn pare pou ki linite kontenerize desalman kit Container Park dan Port Mathurin. Li'nn transporte par enn kamion konpagni AEL DDS. Sa linite la, li pou instale a la stasion desalman Anse aux Anglais. Sa proze la, li finanse par Lasanble Rezional Rodrig avek soutien RPUC, Rodrigues Public Utilities Company. Nou pe resevwar nou premie unit de 350 met kib ki'nn ariv lor sit desalman de Anse aux Anglais, Pointe Venus, e kot disi lafin out, nou pou ena enn kapasite adisionel de 350 met kib isi. Donk, mo rapel zot ki nou ena isi, pe instal sa 350 met kib la, Pointe Coton, e osi a Caverne Bouteille, e nou pe ogmant kapasite dan lansam par 1050 met kib par zour. Se enn proze ki finn finanse par le nouvo gouvernman rezional e avek led de la RPUC ki pou oper sa bann linite la. Sa proze la, li'nn kout anviron 65 milion roupi. Sa nouvel inite kontenerize desalman ena enn kapasite prodiksion 350 met kib delo, seki pou port a lastasion 700 met kib. Konsernan dilo touzour, Steering Committee finn zwenn dan Komision Infrastriktir Piblik dan Baie Lascar dan Rodrig, finn koz lor bann plas stratezik akot pou plas bann rezervwar 1000 met kib. Dapre adwin sef komiser ek komiser bann resours an o, bann lotorite ape travay lor nouvo rezo transfer dilo depi Pointe Coton ziska Petit Brûlé ek ver tou bann rezervwar distribision santral. Nou koz aster la tourne Rodriguez ki pe fer depi le 19 ziska le 25 out dan plizier rezion dan Moris. Enn delegasion pre 80 dimoun ti azordi dan Port Louis Waterfront, finn sirtou met an avan plizier atou Rodrig. Kiltir ek lakwizinn Rodriguez ti o randevou an sa zedi la dan Port Louis Waterfront. Plis ki 80 delege Rodrige, zot aktielman dan Moris pou promouvwar lil Rodrig ek so bann atou. Bann prodwi, tou se fabrike a Rodrig a baz de bann plant, mo servi le safran de Rodrig, nou ena le nim, nou ena osi romarin ki nou plante a Rodrig. Mo servi enn tipe tou bann prodwi natirel de Rodrig pou mo fer mo bann savon. Kan zot vinn Rodrig, bizin manz spesialite Rodrige. Zordi nou pe propoz kari kabri, nou pe propoz vinday fri de mer, vinday ourit, vinday pwason. Nou ena osi salmi ki tre, tre prize depi nou vinn Moris. Comme vous voyez, on a tout ce qui est artisanat, agroalimentaire. On a même la cuisine rodriguaise qui est juste à côté. Et on a les artistes aussi. Depuis Covid, c'est première tournée qu'on fait à l'île Maurice. Sa tourne la inn fer an kolaborasion avek Komiser Tourism ek Komision Dezar ek Kiltir ki ena pou objektif promouvwar Rodrig o salon pret-a-partir sa wikenn la. Nou le kanmem met de lavan le kote kiliner de Rodrig, so gastronomi. Nou le met de lavan le prodwi de Rodrig, se ke le prodwi di terwar ki e de bonn kalite. E an mem tan, nou ti le kanmem ke o nivo kiltirel, nou amenn enn latroup kiltirel avek nou ki perform pou permet kanmem a la popilasion de Moris dekouver, ou pou sertin dimoun redekouver Rodrig. Salon pret-a-partir pou fer apartir 23 out ziska 25 out. Delegasion Rodriguez pou de retour a Rodrig le 26 out. Ipism, nouvo devlopman an se ki konsern lafin sa sezon la. Lekours pou fini le 6 oktob prosin, se seki finn indike dan enn kominike Gambling Regulatory Authority azordi tanto. Ainsi, konsey dadministrasion GRA finn aksepte demann People's Turf PLC. Shanigoula Zalia finn desede apre ki finn pwagnard li. Dapre rapor lotopsi, finn retrouv lekor sa tifi la yer swar dan lamari, ek sa apre ave enn sispe ki finn arete yer lazourne finn retenir kont li enn sarz provizwar mert dan lakour Curepipe ek sispe la finn retourn dan kaso. Lanket pe mene par CID Flic en Flac ek Major Crime Investigation Team. Dan kad Zourne Mondial Alfabetizasion ki finn dekrete par l'UNESCO ek ki selebre sak lane le 8 septam, ONG Let Us Be One Social Group finn distribie enn milie liv. Se bann liv akse lor devlopman personel ek ki destine a bann adolesan. Finn ena zordi gramatin enn premie distribision dan Kolez Friendship dan Goodlands. Deor, 17 dimoun finn perdi lavi dan explozion enn lizinn farmasetik dan leta Andhra Pradesh dan lesid Lenn. 40 lezot dimoun finn blese. Finn ariv sa insidan la yer merkredi pandan ler dezene dan lizinn. Bann lotorite finn ouver enn lanket. Pou toutswit, bann nouvel letan. Sitiasion zeneral, lefe konbine bas presion ki pe evolie dan lwes sidwes Diego Garcia ek enn antisiklonn dan sid sides Mascareignes ape mintenir enn letan divan ek fre lor larezion. Selman avek deplasman antisiklonn ver sides, divan pou afebli aswar. Bann previzion pou prosenn 24 er, an zeneral, letan pou mi kouver zordi aswar. Dime gramatin, kapav ena bann lapli intermitan, sirtou dan les, lesid ek lor plato santral. Dime tanto, letan pou kouver ek pou pou ena lapli dan lwes ek lor plato santral. Lamer pou move andeor brizan avek bann bel vag 3 met. Bann sorti an ot mer dekonseye. Mare ot dime 2h51 ek 15h14, mare bas 21h01 ek dime 9h20. Soley pou leve dime gramatin 6h25. Madam, misie, nou'nn ariv lafin sa edision la. Mersi pou fidelite. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware ek a biento.